Hello guys, aji ami laga vlog aru banai dibo. Etu tu hoile ghor bana laga de, sai dibi sob manu. Etu tu moi laga best friend ase. Moi duijon etu la ghor banai ase. Sabi, tai tu ekdum norom manu. Aro kam bi thik thak kura manu ase. Etu la ghor banai ase. Etu ase de ami. Boi bi apni jun ke introduce kuri dibo. Tai to ami duijon laga kam helper ase. Aro ekbar sai dibi na. Pani thik pra khai ase tai bi. Tai bi moi laga helper ase, ekdum takot manu, takra. Gao ke, ki kobo, morom nai, kam suru hoise koile na. Komor bikha ki ki ke hisab nai de. Aro apni jun bi kiba kibi koi dibole ase na nai? Ha? Ha? Kobole nai? Ha, ami la viewer khan ke bi koi dibi na. Oi malik, u to malik ase, u tate bacha bukhi na ja tu. Kiba kobole ase na nai? Like, comment, share kuri dibi. Vlog ke. Thank you. Etu rasta kina ase, Dimapur ja shortcut rasta kina de. Ami la viewers khan, etu shortcut rasta kina, ete turning thakibo. Etu turning jaga te etu ghor banai ase de. Kunba khan dikhi thakibo, yate aha ja kura, rasta pra aha ja kura dikhi thakibo. Etu ase. Etu duita room enika banai ase de. Etu sobse upor laga wall, etu wall upor te aro chang ekta banabo. Mati level pra uthabole olop digdari paise, etu pra olop chang yate banai di ase. Sabi, etu ghor khotom hoile aro moi dekhai dibo. Etu jaga toh ekdum sundor jaga, yate turning point ase de, yate rasta turning thakibo. Ekdum bhal jaga ase. Apni toh kiba kotha kobole ase na nai? Ha? Hoi jabo? Sorom lage? Kile sorom lagibo? Na? Etu yate main door, etu door ghusibo. Etu dukan nimite ase. Tate window. Yate enika. Ami khan toh, ami khan laga job he hoise, etu toh ami khan laga kam he hoi jaise na, mistri? Ami khan laga kam he hoi jaise. Likha pura ki ki eku nai. Hoile bi Isor pra dia etu. Hoi, banabole jana bi ekdum khushi pra banai ase. Isor ke bishi thanks di ase. Etu banabole manu khan janibole mon hoile bi najani kena thaka bi bishi ase. Kosis kuri bi pari jabo sob manu bi. Etu toh, ki kobo? Kam tu hat tu norom kuri kena kuri thakile jani jabo. Isor morom para enika kam bi kuri kena maiki bacha khan ke pali kena thaki ase de. Tai duijon bi, ami laga helper duijon bi ekdum bhal ase. Tai jun bi ekdum modot manu ke. Tu malik ghor ase tu. Ekdum smart wala. Etia shuru kuribo. Ghor khotom hoile aro video dikhai thakibo de. Thank you, bye bye. Aro video sai dia khan, share kuri dibi na, mistri? Hoi, hoi. Like kuri dibi. Comment kuri dibi. Comments bi dibi, bhal ase, bia ase koile bi. Hoi. Aro para tak tu video sai thaka khan subscribe kuri dibi. Thank you.